Ikan apa ini namanya? Lohan. Mujair lohan. Pas lagi. Ini saya bikin video nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa. Yang penting Iseng. kalau udah tayang di bawah Benz ban ke, oke siap. Lagian juga tayang atau nggak tahu sih. Iseng doang. Empang beben ya kan, empang bang beben. Kan, aduh gimana nih, nggak bisa tuh. Wah tipis. Wah gimana nih, nggak bisa. Tuh, gimana nggak bisa? Iya emang ini dicari dari tadi. Aduh, bener-bener tipis lagi. Waduh, bener-bener ya. Tuh, cemong. Aduh, empang bang beben sendal tuh. Turun hujan. Gelap banget nih, turun hujan. Hujan, kejebak hujan. Ini gede. Cuma dapat 1 ekor tapi gede.